الفاتحة لما نوال نسأل الله أن يضمن في انتهاء وأعمالنا في أعمال الهدنية وكلنا صالح شامنا خير الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita dalam keadaan sehat walafiat sebagaimana tadi disebutkan oleh Ustaz Zakaria, untuk berada di masjid ataupun di rumah Allah Subhanahu wa taala mengkaji hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dalam golongan orang yang mendengar sabda Rasulullah dan mendapat doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beliau pernah mendoakan kepada sesiapa yang mendengar percakapan aku dan disampaikan kepada orang lain. Baginda Rasulullah bersabda dalam hadis, naddarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha farubba muballighin aw amin sami'. Semoga Allah memberikan cahaya kepada wajah seseorang yang mendengarkan percakapan aku dan menyampaikan seperti mana ia dengar. Terkadang yang disampaikan lebih paham daripada yang menyampaikan. Didoakan oleh Nabi yang dengar sabda Rasulullah dan menyampaikan kepada orang lain agar supaya wajahnya itu adalah diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin mendengarkan beberapa hadis daripada Imam Al-Bukhari rahimahullah, agar supaya Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita untuk memahami pesanan Rasulullah dan berazam untuk mengamalkannya agar supaya lengkap apa yang kita cari daripada permata ilmu ini kita paham, kita hayati dan kita amalkan. Kalau boleh kita ajarkan kepada orang lain, maka akan mendapatkan satu kelebihan yang luar biasa. Yang tajuk pada malam hari ini adalah berkaitan dengan mencari ilmu, paham ilmu, amal ilmu, sampaikan ilmu. InsyaAllah kita akan dengar hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari susun Imam Az-Zabidi rahimahullah, nafa'ana bihi bi ulumihim fid darain. Amin. Allahumma amin. Muka surat ke-35 bab ke-12. Babu fadli man alima wa 'allama. Keutamaan seorang yang mempelajari ilmu Islam dan mengajarkannya kepada orang lain. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilmi kamathali al-ghaythil kathiri asaba arda fakana minha naqiyatun قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثيرة وكانت منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا وأصاب منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Diriwayatkan dari Abu Musa radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, pengibadatan petunjuk dan ilmu pengetahuan yang diberikan Allah kepadaku adalah seperti hujan deras yang diturunkan Allah ke permukaan tanah. Sebahagian adalah tanah yang subur yang menyerap air hujan itu dan di atasnya tumbuh rumput dan sayur mayur. Sebahagian lagi tanah keras yang menahan air itu dan orang-orang dapat menggunakannya sebagai air minum.
Yang lainnya tanah yang tandus yang tidak dapat menyerap air dan sayur mayur tak dapat tumbuh di atasnya, sehingga tanah itu tidak memberi keuntungan apa pun. Yang pertama dan kedua adalah contoh orang yang memahami agama Islam dan memperoleh keuntungan dari pengetahuan yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepadaku, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian mempelajari dan mengajarkannya kepada orang lain. Yang terakhir adalah contoh orang yang tidak mempedulikannya dan tidak memperoleh petunjuk Allah yang diturunkan kepadaku, yakni ia ibarat tanah yang tandus. Babu raf'il ilmi wa zuhuril jahli. Hadis yang pertama tadi diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Musa Al-Ash'ari, salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berasalkan daripada negeri Yaman, yang salah seorang daripada keturunan beliau adalah salah seorang ulama terkemuka yang kita berpegangkan kepada konsep akidah, yaitu Abul Hasan Al-Ash'ari. Abul Hasan Al-Ash'ari sahibul aqidah yang kita menjadi rujukan kepada kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah dan juga Al-Maturidiyah. Al-Asy'ariyah atau Abul Hasan Al-Ash'ari adalah merupakan keturunan daripada sahabat Nabi yang bernama Abu Musa Al-Ash'ari. Abu Musa dikenali sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang punya suara yang indah, sehingga baginda Rasulullah pernah memuji kepada suara yang indah Abu Musa Al-Ash'ari dengan mengatakan kepadanya, laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. Kamu wahai Abu Musa diberikan oleh Allah mizmar. Mizmar dalam arti bahasa Arab itu seruling. Oleh kerana yang keluar daripada alat itu adalah suara yang indah, maka Nabi memberikan perumpamaan kepada indahnya suara Abu Musa Al-Ash'ari umpama indahnya suara seruling. Bukan nak samakan suara itu dengan seruling, tidak, tapi karena indahnya. Diberikan perumpamaan demikian menyerupai indahnya suara Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud juga mempunyai suara yang indah, yang kalau dia membaca kitab Zabur, haiwan yang mendengar pun akan duduk dengar daripada indahnya suara Nabi Daud alaihi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam. Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tidak ada nabi yang diutus oleh Allah kecuali mempunyai suara yang indah. Tidak ada nabi yang diutus oleh Allah kecuali mempunyai suara yang indah, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mempunyai suara yang indah juga ketika membaca Al-Quran Al-Karim. Di antara firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Fatir, uli ajnahati mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah menciptakan malaikat uli ajnihatin yang mempunyai sayap-sayap, mathna 2, wa thulatha 3, wa ruba' dan juga 4. Yazidu fil khalqi ma yasha. Dan Allah Subhanahu wa taala menambahkan pada makhluknya apa saja kelebihan yang akan diberi oleh Allah. Allah akan memberikan kelebihan kepada makhluknya apa saja yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu penafsiran kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada hambanya atau kepada makhluknya adalah as-sautul hasan, suara yang indah adalah merupakan satu kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempunyai suara yang indah. Walihada dalam Al-Quranul Karim Nabi bersabda, dalam hadis Rasulullah, Nabi bersabda, taghannau bil Quran, yakni menyanyilah kamu dengan Quran. Bukan maksudnya menyanyi, indahkanlah suaramu ketika membaca Al-Quranul Karim. Walihada pelbagai macam qiraat yang ada, kemudian suara pun yang ada pengajaran pun juga, pelajaran tarannum juga, tujuannya adalah memperindah ketika membaca Al-Quranul Karim. Demikian keindahan suara yang merupakan salah satu kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki. Ini perawi hadis Abu Musa Al-Ash'ari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, perumpamaan ajaran yang telah Allah utus aku dengan membawa ajaran tersebut yang isinya adalah hidayah dan ilmu.
hidayah dan ilmu. Perumpamaannya adalah umpama al-ghaith, umpama hujan yang turun, al-kathir yang lebat, asaba ardan yang hujan itu membasahi tanah. Daripada semua tanah yang ada ini terbagi menjadi 3 kategori tanah yang mempunyai kaitan dengan hujan yang turun. Ada 3 jenis tanah, 3 kategori, dan 3 kategori pada tanah itu menunjukkan kepada 3 kategori manusia di dalam menerima ilmu. 3 kategori tanah merupakan perumpamaan 3 kategori manusia ketika menerima ilmu. Apa perumpamaan yang pertama? Yang pertama adalah fakana minha, di antara tanah yang hujan itu turun, naqiyatun qabilatil ma, yakni tanah yang bersih dan juga menerima air, yakni yang subur, naqiyah yang subur, qabilat al-ma, menyerap air tersebut. Lalu fa'ambatat al-kala, menumbuhkan tanah yang basah yang subur itu al-kala. Apakah al-kala? Al-kala adalah tumbuh-tumbuhan yang yang basah. Wal ushbal kathir, dan rumput-rumput yang banyak. Ini perumpamaan tanah yang terkena air hujan, diserap itu air, setelah diserap barulah menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Subhanallah, kita dalam Al-Quranul Karim, di antara bahagian mukjizat Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala ketika berfirman tentang masalah pertanian, ilmu pertanian, dalam surat Al-Waqi'ah, apa itu? Afaraitumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun law nasha'u ja'alnahu jajan falawla tashkurun. Afaraitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Afaraitum ma tahruthun, tahukah kamu apa yang telah kamu taburkan daripada benih? Al-hirathah, orang menaburkan benih untuk menanam, ya kan? Orang kalau nak menanam, dia letakkan benih untuk supaya benih itu boleh tumbuh. Lalu Allah berfirman, a antum tazra'unahu, adakah kamu yang menanam, ataukah nahnu zari'un, atau kami Allah yang menanam? Apa beza al-hirathah dengan az-zira'ah? Kita dalam kementerian ada kementerian pertanian, ya kan? Al-hirathah menaburkan benih, zira'ah menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Maka Allah berfirman, afara'aitum ma tahruthun, apakah yang kamu tahu daripada kamu menaburkan benih? A antum tazra'unahu, adakah kamu yang menumbuhkan, am nahnu zari'un, ataukah kami Allah yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan? Tentunya jawabannya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia hanya meletakkan benih sahaja. Itu benih yang ada di dalam tanah, dia bertemu dengan tanah, dikahwinkan antara benih itu dengan tanah bila mana bercampur dengan air. Turunnya air hujan ataupun air yang dituangkan kepada tanaman untuk ditanam, itu pada hakikatnya adalah mengkahwinkan antara tanah dengan benih yang ditanam di dalam tanah supaya boleh tumbuh tumbuhan yang ditanam. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjain, ke atas segala sesuatu kami Allah ciptakan berpasang-pasangan boleh menimbulkan buah ataupun zuriyah. Tanaman pun juga berpasang-pasangan juga dengan dikahwinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, kamu yang menumbuhkan itu atau kami Allah yang menumbuhkan? Jawabannya adalah Allah, manusia hanya menaburkan. Yang mengerjakan itu perkahwinan tanah dengan benih adalah Allah subhanahu wa ta'ala, dengan diturunkan hujan untuk bercampurnya antara benih dengan tanah, barulah tumbuh-tumbuhan. Maka dengan demikian dalam hadis ini dikatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanah yang diturunkan hujan lalu boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan berdasarkan dengan perkahwinan yang ada antara benih dengan tanah tersebut. Maka tumbuhlah tumbuh-tumbuhan yang kering, yang basah, al-kathir, yang banyak. Ini perumpamaan orang yang pertama. Nanti apakah simbol itu nanti dijelaskan oleh baginda Rasulullah. Kita ingin mengambil dulu 3 kategori tanah. Apa kategori yang pertama? Tanah yang menyerap air lalu menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhannya pelbagai, bukan satu. Nabi sebutkan al-kala wal usyub. Dikatakan tumbuhan al-kala wal usyub, tumbuh-tumbuhan yang kering dan tumbuh-tumbuhan yang basah. Dua-duanya tumbuh di atas tanah tersebut. Artinya tanah itu bukan hanya sekedar boleh terima air, tapi boleh menumbuh tumbuh-tumbuhan, bukan hanya satu jenis tapi pelbagai. Satu. Yang kedua, wa kanat minha ajadib amsakatil ma. Ada tanah yang tanah itu sifatnya adalah keras, yakni boleh menampung air. Ini tanah itu keras. Yang tadi tanahnya lembut sehingga boleh menyerap. Yang ini tanahnya keras, tak diserap, tapi air itu bertakung. Airnya bertakung. Ini jenis tanah yang kedua, yang tidak menyerap. Artinya tanah itu tak mengambil manfaat daripada hujan yang turun itu, tapi dia menakung, airnya bertakung di atas tanah tersebut. Apa tujuannya? Air itu bertakung di atas tanah tersebut. Fanafa'allahu biha. Allah menjadikan air yang bertakung di atas tanah itu memberikan manfaat kepada manusia. Yang lain fasyaribu, orang lain ketika melihat air bertakung di tanah itu minum. Wasakau, terjemahan di situ mungkin kurang lengkap, tapi hanya disebutkan satu sahaja. Nabi sebutkan 3. Yang pertama syaribu, orang minum daripada air yang bertakung tadi. Kemudian wasakau, wasakau menuangkan air kepada orang lain. Kemudian wazara'u, dan orang lain boleh mengambil air tersebut untuk menyiram tanamannya. yakni menanam tempat lain disiram, diambil daripada air yang bertakung tadi. Ada berapa tanah yang sudah disebutkan oleh Nabi? 2. Tanah yang terima, diserap dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang banyak. Yang kedua, tanah yang tidak menyerap atau tidak diserap, tidak menyerap kepada air, tapi membiarkan air itu bertakung. Orang lain boleh minum atau kasih minum orang lain, ataupun boleh digunakan air itu untuk menyiram tanaman yang lain. Berarti tanah itu masih mendatangkan manfaat dengan menakung air. Faham dong? Ini jenis tanah yang keberapa? Yang kedua. Yang ketiga, wa asabat minha ta'ifatun ukhra innama hiya qi'an, dan ada jenis tanah yang ketiga, ianya adalah merupakan tanah la tumsik ma, yang tidak boleh menyerap air dan tidak boleh menakung air, wala tumbit kala, dan apalagi akan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, tidak diserap, tidak dibiarkan bertakung, otomatis tidak akan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Fadzalika, perumpamaan 3 kategori tanah ini, perumpamaannya adalah mathalu man faqaha fi dinillah, perumpamaan orang yang paham di dalam agama Allah. Perumpamaan orang yang paham agama.
Berarti di sini adalah fokusnya kepada masalah yang terkait dengan masalah ilmu agama. Tentunya adalah bila mana terkait dengan ilmu agama berkaitan dengan masalah baik itu akidah ataupun berkenaan dengan al-ibadah, yang seseorang itu dituntut dengan ilmu baik menyangkut akidah atau masalah al-ibadah. Fadzalika mathalu man faqaha fi dinillah. Perumpamannya demikian, umpama orang yang memahami di dalam agama Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian wa nafa'ahu, dan ilmu agama itu mendatangkan manfaat kepada orang yang berilmu tersebut. Ma ba'athani Allah taala, mendatangkan manfaat kepada orang tersebut daripada apa yang telah aku bawa dari Allah Subhanahu wa taala, fa'alima, maka orang itu paham, mengetahui, wa'allama, dan juga mengajarkan kepada orang lain. Perumpamaan yang pertama, wa mathalu ma lam yarfa' bidzalika ra'san. Perumpamaan yang kedua adalah perumpamaan orang yang dia tidak sampai kepada peringkat yang pertama, tidak sampai kepada level yang pertama. Artinya apa? Perumpamaannya adalah orang yang dia faham dalam ilmu agama, lalu mengamalkan, lalu mengajarkan. Ini perumpamaan tanah yang pertama tadi. Menyerap, berarti dia ambil manfaat untuk dirinya. Kemudian mengamalkan, maknanya hasil daripada serapan itu mendatangkan buah dengan dia mengambil manfaat. Kita kalau ada manfaat, sebelum kita manfaat beri kepada orang lain, kita mengambil manfaat daripada apa yang kita dapat, baru setelah itu dikongsi sama dengan orang lain. Tapi dimulai dengan diri kita sendiri. Dengan ilmu pun juga, sebelum kita menyuruh kepada orang lain, kita kena mengambil manfaat terlebih dahulu dengan ilmu tersebut, baru orang lain mengambil manfaat daripada ilmu kita. Supaya apa? Supaya tidak tergolong daripada golongan orang-orang yang dicela oleh Allah dalam Al-Quran, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Adakah kamu akan menyuruh kepada orang lain berbuat baik dan kamu melupakan diri kamu sendiri? Wa antum tatlunal kitab, sementara kamu membaca kitab, yakni paham ilmu. Jangan kamu suruh orang berbuat, kamu tak berbuat. Maka dengan demikian, kaitannya ilmu yang didapat sebelum diajar kepada orang lain, terlebih dahulu dia mengamalkan, baru dikongsi dengan orang lain. Perumpamaan yang pertama itu tanah yang menyerap dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, sehingga kalau dah tumbuh orang lain ambil manfaat. Ini buah apel, ini buah anggur, ini macam-macam buah-buahan. Tidak pun juga orang tengok hijau tanaman, cantiknya ini pemandangan yang hijau. Bukankah kita kalau tengok pemandangan hijau itu pun nampak mata itu seronok tengok indahnya warna daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Idzan perumpamaan orang yang berilmu yang pertama dalam faham dalam ilmu agama, manfaat untuk dirinya, mengamalkan dan mengajarkan kepada orang lain. Adapun perumpamaan orang yang kedua, orang yang punya hati paham. Dalam ilmu agama dia paham, tapi dia tak mengamalkan. Dia boleh mengajarkan, orang lain boleh ambil manfaat, tapi dirinya tak mengambil manfaat daripada ilmunya. Perumpamaan orang yang kedua yang paham ilmu agama tetapi tidak mengamalkan, umpama tanah yang boleh menakung air, dimanfaatkan air itu oleh orang lain, sementara tanah itu tak ambil manfaat untuk dirinya. Perumpamaannya sama dengan orang yang berilmu, mengajar, menyampaikan kepada orang lain, tapi dia tak buat. Orang lain ambil manfaat. Dalam hadis ini diberitahu tanah yang menakung air, orang lain boleh minum, orang lain boleh dituangkan kepada orang yang perlu minuman, dan boleh air itu digunakan untuk menyiram tanaman juga. Tapi tanah yang menakung air itu tak ambil manfaat apa-apa. Tapi kondisi tanah yang kedua ini masih elok berbandingkan kepada yang ketiga, sebab yang kedua ini masih mendatangkan manfaat untuk orang lain walaupun tak beramal, tapi tidak lebih baik daripada
Yang pertama tadi, yang dia tahu amal baru diajar kepada orang lain. Yang kedua, tahu tak beramal tapi dia mengajar kepada orang lain. Masih still ada manfaat yang dimanfaatkan oleh orang lain. Adapun yang ketiga, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah orang yang sama sekali tidak mengambil manfaat daripada ilmu agama. Umpama apa? Umpama tanah yang tak boleh menakung air, sehingga tak boleh orang lain ambil manfaat pun, apatah lagi nak menumbuhkan tumbuhan, dirinya tak mengambil manfaat, orang lain pun tak boleh mengambil manfaat. Demikian orang yang dia belajar, dia bukan tak belajar, punya hati, tapi hatinya tak ada manfaat untuk nak paham kepada agama, apatah lagi nak mengamalkan tentang masalah agama. Tiga kategori ini yang disebutkan oleh Nabi SAW kepada orang yang cari ilmu, bukan yang tak cari ilmu. Tadi hujan itu turun kan, semuanya basah, tapi tak semuanya mempunyai sikap yang sama kepada hujan yang turun. Yang satu boleh tumbuh dimanfaatkan, yang satu boleh takung air, yang satu sama sekali tak ambil manfaat. Sama-sama terkena air hujan. Sama juga dengan orang yang dia belajar ilmu, hendaklah melihat, membuat bermuhasabah, kita punya hati yang menerima ilmu termasuk daripada kategori yang mana. Apatah lagi yang tak ilmu sama sekali, lagi teruklah. Kalau yang cari ilmu saja terbagi menjadi tiga kategori, kita harap mudah-mudahan kita termasuk yang pertama tadi itu, yang paham, berazam nak beramal, dan juga mengajarkan kepada orang lain, supaya termasuk daripada orang yang dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, man alima wa amila wa 'allama awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Orang yang dia tahu, mengamalkan apa yang dia tahu, mengajarkan kepada orang lain, maka dia akan diberikan oleh Allah ilmu yang dia tak tahu. Ilmu apa namanya? Ilmu ladunni, ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang beramal, yang tahu, beramal dan mengamalkan. Salah satu asbab untuk mendapatkan ilmu ladunni, ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, belajar, beramal, ajar kepada orang lain, maka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu yang kita tidak belajar, yakni diberikan pemahaman yang lebih dalam lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, karena sumber ilmu itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Idzan dibahagikan tiga kategori oleh Imam An-Nawawi dan juga Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani tentang tempat yang boleh menerima ilmu. Kenapa Nabi memberikan perumpamaan dalam hadis ini, ilmu dan orang yang menerima ilmu dengan turunnya hujan dan tumbuhnya tumbuh-tumbuhan? Disebabkan oleh karena ilmu itu seperti mana hujan turun boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, ilmu itu bila mana difahami dan dihayati boleh menghidupkan hati yang mati, boleh menghidupkan hati yang keras, boleh melembutkan hati yang keras. Ini fungsi daripada ilmu. Oleh sebab itu Sayyidina Luqman Al-Hakim berwasiat kepada anaknya Luqman Al-Hakim, yang di dalam Al-Quran disebutkan salah satu surat namanya surat Luqman, disebabkan oleh kerana kebijaksanaannya dalam keilmuannya. Sayyidina Luqman Al-Hakim mengatakan kepada putranya, ya bunayya jalisul ulama wa zahimhum birukbataika fa innallaha yuhyil qalba binuril ilmi kama yuhyil arda biwabilis sama. Wahai anakku, duduklah kamu dengan para ulama, wazahimhum birukbataika, rapatkan lututmu dengan mereka para ulama, rapatkan lututmu dengan para ulama. Yakni maknanya apa? Dekatlah dengan dekat yang sangat dengan ulama. Bukan mesti dengan lutut. Kalau semua orang nak rapat dengan lutut, seorang alim tak boleh nak semua rapat. Tapi intinya adalah, maksudnya adalah dekat
perketat perhubungan kamu dengan para ulama untuk kamu dapat dengar ilmu daripada mereka. Jangan duduk jauh, jangan menjauhkan diri, jangan tidak bergaul dengan para ulama. Fa innallaha yuhyil qalba, Allah menghidupkan hati seseorang dengan cahaya ilmu yang ada pada para ulama, seperti mana Allah menghidupkan tanah yang kering dengan turunnya air hujan. Perumpamaan yang disebutkan oleh Luqman al-Hakim, perumpamaan yang sama disebutkan oleh Rasulullah, menunjukkan ajaran para nabi terdahulu pun juga tentang ikatan ilmu dengan hati adalah sama daripada zaman sebelum Rasulullah sampai zaman Nabi Muhammad SAW, bahwasanya penawar kepada hati, penyubur kepada hati, penghidup kepada hati adalah ilmu. Tanpa ilmu hati ini menjadi mayyit, menjadi keras. Walihada kata kata syair mengatakan dalam syairnya, wa fil jahli qabla al mauti mautun li ahlihi fa ajsaduhum qabla al quburi quburu. Wa fil jahli, orang yang jahil, qablal mauti, sebelum dia mati, mautun li ahlihi, dia pun sudah mati walaupun ajalnya belum tiba. Bagi siapa? Bagi orang yang jahil. Tapi mati di sini bukan mati hilang nyawa, tapi mati hatinya, sebab tidak ada ilmu yang merupakan ruh kepada hati tersebut. Wa jasaduhum, jasad mereka sebelum masuk ke dalam kubur sudah berada di dalam kubur walaupun masih berada di dunia, disebabkan sunyinya ilmu daripada hati orang yang tidak akan segar hati dan jiwanya tanpa ilmu. Kata Imam Syafi'i mengatakan, wa man fatahu at-ta'lima waqta syababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Siapa orang yang dia terlepas peluang untuk mencari ilmu di masa mudanya, yakni di masa dia segar untuk mencari ilmu, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, ucapkan 4 kali takbir kepada orang itu karena sesungguhnya orang itu sudah wafat. Kita ada 4 kali takbir hanya solat jenazah sahaja. Demikian ungkapan menunjukkan bagaimana ikatan ilmu itu dengan hati. Ikatan ilmu dengan hati. Oleh sebab itu perumpamaan diberikan oleh Allah, hujan turun dengan tanah. Hujan ini umpama ilmu, tanah ini adalah kita punya hati. Termasuk daripada yang mana satu kategori hati ketika menerima ilmu daripada 3 kategori yang disebutkan oleh Nabi SAW, yang kita mengharapkan moga-moga hati ini adalah termasuk daripada kategori yang pertama, menghayati, menyerap dan juga menumbuhkan amal perbuatan daripada hasil ilmu yang kita belajar insya-Allah. Sayyiduna Abdullah Ibn At-Tusturi, salah seorang alim wa arif, ditanya, dia berkata, ma'usyallahu bima'siyatin, Allah itu tidak dilakukan maksiat kepadanya yang lebih berat, lebih buruk daripada maksiat seseorang dengan jahil tentang Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada maksiat yang dilakukan kepada Allah yang lebih berbahaya daripada maksiat kejahilan. Jahil itu sendiri sudah merupakan satu maksiat seseorang kepada Allah, karena kejahilan menghalang seseorang kenal kepada Allah. Bagaimana orang boleh tak kenal kepada Allah sementara yang didapat semuanya adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala? Lalu dia ditanya, ada tak yang lebih berbahaya daripada jahil? Ada tak yang lebih teruk daripada kejahilan seseorang yang dianggap maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala? Dia kata ada. Tadi dibagi tahu tak ada maksiat yang lebih berbahaya melebihi daripada bahaya kejahilan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditanya, yang lebih buruk daripada itu ada atau tidak? Ada. Apa itu? Al-jahlu bil jahli. Orang jahil yang tak tahu kalau jahil. Orang jahil, dia tak sedar kalau jahil, tak tahu kalau dirinya jahil. Ini big problem. Kalau Sayyidina Al-Khalil Ahmad mengatakan, an-nasu arba'atun, orang ini ada 4 kategori. Yang pertama,
rajulun yadri wa yadri annahu yadri fahadha alimun fattabi'uh. Orang yang dia pandai, dirinya tahu kalau dia pandai. Orang macam ni kamu kena ikut. Yang kedua, rajulun yadri wa la yadri annahu yadri fahadha ghafilun fadhakkiruh. Orang yang dia itu tahu tapi tak sedar kalau dirinya tahu, maka orang macam ni kena bagi ingat supaya dia sedar apa yang dia tahu adalah merupakan satu tanggungjawab. Yang ketiga, rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fahadha jahilun fa'allimuh. Orang yang dia tak tahu, dirinya tahu kalau dirinya tak tahu, ini orang yang jahil. Ajarkan kepada dia supaya dia pandai. Yang problem ni yang keempat, rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fahadha ahmaqun fajtanibuh. Orang yang dia tak tahu, dirinya tak tahu kalau dia tak tahu, ini orang kamu kena jauhkan diri daripada orang macam ni. Orang yang tidak tahu dan tidak mengakui atau tidak sedar kalau dirinya tak tahu, maka orang seperti ini adalah dijauhkan diri kita daripadanya. Kenapa? Orang yang dia tak tahu, tidak tahu kalau dirinya tak tahu, yakni beranggapan dirinya itu tahu, sudah menutup pintu ilmu untuk diingatkan kepada dia supaya dia tahu. Macam mana nak diingatkan sementara dia menganggap dirinya tahu, padahal dia tak tahu dan tak sedar kalau tak tahu. Orang seperti ini adalah orang yang menutup pintu ilmu untuk diterima olehnya. Maka dengan demikian bahayanya adalah amat besar bagi mereka yang mempunyai sifat sedemikian. Kalau kejahilan adalah merupakan bahaya paling besar, tentunya ilmu itu adalah merupakan manfaat paling besar. Lawan daripada kata jahil adalah ilmu. Kalau maksiat paling besar kepada Allah, jahil tentang Allah, taat paling besar adalah makrifat ataupun kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Idzan ini adalah beberapa perkara yang berkaitan dengan masalah ilmu. Hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa idza lam yakuna la'tibara li dzatihi. Kehidupan seseorang itu, kata Imam Syafi'i, dengan keilmuan dan ketakwaan, kalau dua-dua ini tak ada, maka tak ada nilainya orang itu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bekal utama yang Allah berikan kepada Nabi Adam ketika turun di atas muka bumi ini, apa bekalnya? Ilmu. Dengan ilmu yang dimiliki oleh Nabi Adam yang tidak dimiliki oleh malaikat, terwarisi ilmu tersebut hingga zaman kita sekarang, membuat keajaiban yang luar biasa di atas muka bumi ini. Apakah yang menyebabkan bumi ini makmur dengan kepelbagaian yang ada? Ilmu. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha wa 'allama. Allah mengajarkan kepada Nabi Adam ilmu. Al-asma', nama-nama, kullaha, semuanya. Sebab ilmu itulah yang memandu kepada Nabi Allah Adam alaihi wa ala nabina afdhalus salati wassalam. Dan dalam hal ini 3 kategori kepada tanah dan merupakan 3 kategori kepada orang di dalam cara penerimaannya kepada ilmu. Dan apakah tempat yang boleh menempatkan ilmu? Adalah hati. Ini tempat yang boleh menempatkan ilmu. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang orang yang tidak mengambil manfaat daripada ayat-ayat Allah. Kata Allah, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati tapi mereka tak mau paham. Mereka punya hati tapi mereka tak mau paham. Mereka tidak dikatakan mereka punya akal, tapi mereka punya hati, tapi mereka tidak mau faham. Sebab letak pemahaman itu adalah di dalam hati. Di dalam Al-Quran juga surat Al-Mulk, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman bagaimana? Lau kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Lau kunna,
andai kami ketika di dunia itu nasma'u, mendengar, au naqilu, berakal. Daripada naqilu menggunakan kalimat al-aqlu, aqala. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalau kami dengar dan kami berakal, maka kami tidak akan masuk dalam neraka sa'ir. Masa hidup di dunia tak berakal ke? Mereka berakal. Mungkin orang pun lain terperanjat dengan hebatnya akal fikiran mereka. Akan tetapi oleh kerana akal itu ataupun pemahaman bukan diletakkan di akal, akal hanya alat untuk berfikir, tapi pemahaman adalah berada di dalam hati. Berapa banyak perkara yang dinampak oleh mata, nampak jelas, tetapi hati menolak. Di dalam Al-Quranul Karim Allah juga berikan dan ini menunjukkan bagaimana manusia ini sendiri adalah makhluk yang complicated. Yakni hubungan antara akal dengan hati diuraikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Kisah Nabi Musa, yang ada salah seorang daripada mereka yang membunuh pak saudaranya kau, familynya kau untuk mendapatkan warisan itu kan. Lepas tu dia punya jenazah diletakkan di kampung sebelah. Kemudian yang bunuh tu berteriak, mana aku punya pak saudara? Ternyata dia patut dibunuh. Dia nak tuntut kepada kampung sebelah. Padahal yang bunuh dia sendiri. Maling teriak maling juga, pencuri berteriak pencuri. Dia yang bunuh, dia pun yang berteriak siapa yang bunuh. Pada akhirnya Nabi Musa diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih lembu, lalu bahagian daripada anggota lembu itu dipukulkan kepada si mati, lalu si mati bangkit dan beritahu yang bunuh aku si fulan, yakni anak saudaranya itu. Apa yang berlaku? Thumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarah. Thumma qasat, lalu kemudian hati mereka itu Bani Israel qasat, keras. Qulubukum, hati-hati kamu, min ba'di dzalika, setelah itu fahiya kal hijarah, kerasnya hati itu adalah umpama batu, au asyaddu qaswah, atau lebih keras, bahkan lebih keras daripada batu. Macam mana hati boleh keras daripada batu? Fisikalnya lembut, dia kena sentuh sikit sudah boleh tembus ke dalam fisikalnya. Tapi sifat kepada hati itu adalah bila mana keras, menolak perkara yang nyata di hadapan mata itu boleh ditolak disebabkan hatinya tak mahu menerima. Au asyaddu qaswah fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Kenapa hati itu boleh menjadi lebih keras berbandingkan kepada batu? Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Batu itu walaupun nampak fisikalnya itu keras, sekeras-kerasnya batu terkadang boleh memancutkan air. Kalau kita tengok bagaimana mukjizat yang ditunjukkan oleh Allah kepada Nabi Musa, itu batu ya kan, dipukul batu itu terus memancutkan air. Batu yang sekeras itu pun terkadang memancutkan air, terkadang pun juga menjadi terbelah menjadi laluan air juga. Sekeras itu pun juga terkeluar benda yang namanya air. Tapi hati manusia bila mana keras, dan ianya lebih keras berbandingkan kepada batu, ianya adalah tidak boleh menerima apapun perubahan pada hatinya. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Terkadang ada batu yang keras, yang kuat itu jatuh daripada atas gunung. Karena apa? Min khasyatillah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, batu itu jatuh. Artinya apa? Batu itu punya perasaan takut dengan Allah. Wa inna minha, di antara batu itu jatuh min khasyatillah. Sebabnya jatuh bukan karena gempa bumi. Allah beritahu ada batu jatuh karena takut dengan Allah. Artinya punya perasaan takut
takut dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Manusia itu bila mana hatinya keras dan lebih keras daripada batu adalah manusia yang tidak takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya dikatakan dalam ayat tersebut, ianya lebih keras daripada batu, wal iyadzu billah. Apa saja ilmu yang disampaikan, apa saja hidayah yang ditunjukkan, apa saja mukjizat yang ditunjukkan kepada mereka, mereka tidak akan beriman. Berapa banyak mukjizat yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi mereka pada akhirnya tidak beriman walaupun jelas di hadapan mata mereka. Idzan, dalam hal ini perlunya seseorang untuk membersihkan hati, supaya ini hati kalau dia bersih, benda yang masuk pun jadi bersih. Ini cawan gelas ini kan nampak bersih, airnya pun diletak pun juga bersih. Tapi kalau hati ini kotor, apa saja yang dituang walaupun bersih akan kotor dengan kotornya itu hati. Idzan, untuk menerima ilmu terlebih dahulu bersedia untuk membersihkan hati. Macam mana cara membersihkan hati menghadiri majelis ilmu? Jangan datang majelis ilmu dengan kita nak tunjuk aku pun punya ilmu juga. Orang datang majelis ilmu, itu apa namanya ceramahnya atau isinya itu je. Ilmu ini ada yang tersirat, ada yang tersurat. Al-Quranul Karim, hadis Rasulullah tidak berubah nas dan lafaznya. Yang berbeza itu pemahaman orang, dan hingga hari ini orang masih mempunyai pemahaman yang baru tentang ayat dan hadis Nabi Muhammad SAW. Lafaznya habis daripada Al-Fatihah sampai An-Nas. Hadis Rasulullah pun terbahagikan menjadi kitab-kitab yang muktabar dalam ahli sunnah wal jamaah. Lafaznya pun sudah habis, tapi pemahaman orang semakin hari semakin baru. Dahulu orang memahami tentang firman Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'lamu ma fil arham. Allah itu tahu apa yang ada di dalam rahim. Orang dulu tafsirkan apa yang dimaksudkan Allah itu tahu apa yang dalam rahim. Jantina, laki-laki dengan perempuan, tak ada yang tahu kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi bersabda ada 5 perkara yang tak ada yang tahu kecuali Allah. Dan disebutkan ayat Al-Quran juga menyatakan demikian tentang turun hujan, bila ajal akan tiba, di mana dia akan mati. Di antaranya adalah apa yang ada di dalam rahim. Tak ada yang tahu kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiran dulu mengatakan tak ada yang tahu kecuali Allah, yaitu jantina, laki-laki atau perempuan. Bila mereka tahu? Kalau dah lahir. Zaman kita sekarang, orang dah siap nama lagi walaupun umurnya baru berapa bulan, dah tahu dia punya jantina apa. Semakin canggih scan yang digunakan, semakin clear jantina baby yang ada di dalam perut ibu. Lalu sekarang, adakah bermakna Allah dikongsi pengetahuannya dengan teknologi zaman sekarang? Tak. Pemahaman orang dulu menafsirkan yang tahu dalam rahim hanya Allah, menafsirkan yaitu jantina. Tapi zaman kita sekarang adalah penafsirannya bukan jantina. Adakah penafsiran orang dulu salah? Tak salah. Penafsiran orang dulu usaha pencapaian yang mereka ingin capai. Maksud Allah tentang perkara tersebut adalah jantina. Itu usaha pengetahuan mereka, bukan salah, hanya tidak sesuai di zaman kita sekarang. Lalu apa maksud Allah tahu apa yang ada di dalam rahim? Bermula daripada mani itu berada dalam rahim, pergi ke mana tak ada yang tahu kecuali Allah. Prosesnya daripada mani dan bertemunya dengan sel telur dan perubahannya menjadi darah dan menjadi daging, kemudian tumbuh tulang, mana ada dibuktikan perkara sedemikian. Yang tahu hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Maka demikian penafsiran itu semakin berkembang walaupun ayatnya sudah selesai. Demikian juga seseorang itu di antara orang yang bersedia untuk mendapatkan ilmu adalah tidak takabur dengan ilmu. Macam mana tidak takabur dengan ilmu? Yakni tidak menganggap perkara yang didengar walaupun berkali-kali, biasa je itu tu je ni cakap. Ini adalah memperlekehkan ilmu. Kalau tak suka kepada yang mengajar, maka jangan diperlekehkan ilmu yang diajar.
Jangan datang tak apa, tapi jangan diperlekehkan itu ilmu, karena ilmu itu kalau diperlekehkan memudaratkan kepada Anda yang memperlekehkan ilmu tersebut, karena itu ilmu datangnya daripada Allah, itu ilmu datangnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa hakadha, kesediaan seseorang untuk mendapatkan ilmu adalah hati mesti dalam keadaan bersih dan bersedia. Nah, gerak.